Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve nauzu billahi min şururi enfusina min seyyiati a'malina. Men yehdillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd fe ya ibadallah, ittaqullaha ve ati'uh, innallaha ma'allezine ittaqav vellezine hum muhsinun. Qalallahu tebareke ve teala fi muhkemil kitabihil kerim, Euzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Ve min ayatihi halqus semavati vel ardı ve ihtilafu elsinetikum ve elvanikum. İnne fi zalike leayatin lil alemin. Sadakallahul azim. Aziz müminler, oquğanım Rum suresiniñ yirmi ekinci ayetinde Allahu Teala, Köklerniñ ve yerniñ yaratılışı, tilleriñizniñ ve renkleriñizniñ farqlılığı da Onıñ barlığınıñ delilleridir, dep buyura. Epimiz farqlı bir şekilde yaratıldıq. Tuvğan künümizni, ölümizni hiç kimse saylap olamay. Öz qorantasını, anasını, babasını, milletini, vatanını saylap olamay. Teniniñ rengini, közleriniñ şeklini saylap olamay. Bular episi Allahu Taalâdan bizlerge berilgendir. Bu yanında, nasıl ki, mına, qolum bar, istersem begeneyim, istersem begenmeyim, men bu qolnı kesip atmağa haqqım yoq. Allahu Taalâ sorar mağa, ne yaptıñ dep. Aynı şekilde, er milletin Öz tili bar, öz vatanı bar, öz adetleri bar, onları da yoq etmege olmay, çünki bunlarnı, bu ayetke köre, Allahu Teala bizlerge berdi. Ve İslâm bizge bunı ögrete. İslâm pek hızlı bir şekilde yayılmağa başlanğanı vaqıt, farqlı-farqlı milletler kirdi İslâmğa, amma hiç kimse özüni coytmadı anda. Şimdi bazılarınıñ İslâmnı añlatqanı kibi o vaqıtlar sahabeler añlatsa edi, inanıñız ki, bugüne-bugün ne türk, ne qırımtatarı, ne başqa bir millet qalmaz edi. Episi aynı şekilde kiyinir, aynı şekilde közükir ve yürer ediler. Amma öyle bir şey yoq, İslâm bunı istemey. İslâmğa köre, vatanını, milletini sevmek yasaq degil. Yasaq olğan şey nedir? Asabiyettir. Hazreti Peyğamberimizge sallallahu aleyhi ve sellemge soraylar, Mel asabiye, asabiye nedir dep. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem cevap bere, En tu'inu qavmike ale zulm, yani öz qavmine zulümde yardımcı olmañdır dep buyura. Yasaq olğan şey başqalar özünden aşağı körip onlarğa zalımlıq etmektir. Ve bu qaydan çıqtı? Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medinege hicret etkeni vaqıt, bilesiñiz, anda ensarlar bar edi, muhacirler bar edi. Aralarında bir qavğa çıqtı, başladılar qıçırmağa, Ey, muhacirler, cıyılıñız, bizimkilerni yandıralar, dep. Ensarlar da başqa bir çetten, Ey, ensarlar, cıyılışıñız, bizimkileri yandıralar, dep, başladılar öz arasında qavğa etmege. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunı toqtattı, dedi, İşte bu şey olmaz. Meniñki, seniñki degen şey olmaz. Yani asıl olğan şey adalettir. Hazreti Nuhnı hatırlañız. Hazreti Nuh gemini qurğandan soñ, endi er yerni suv basa yatqanı vaqıt, balaları dışarıda, gemige binmediler. Baba yüregi qollarını köterdi, dua etti, Ya Rabbi, bunlar menim balalarım, bunlar menim qorantam, dep dua etti. Allahu Teala bilesizmi ne ayttı? Yoq, onlar seniñ qorantañ degil dep buyurdı. Çünki İslâm medeniyeti eñ başta adalet üzerine qurulır. Adalet eñ baştadır. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medinege köçkeni vaqıt, anda dünyada birinci kere anayasa dep aytıla qanunlarnı yazdılar, Medine añlaşması. Anda er milletniñ nasıl yaşamaq kerek olğanı yaza. Sekiz maddedir. Amma bütün sekiz maddeler sevgi, sayğı ve adalet üzerine qurulğandır. Anda hiç kimseniñ diniy yaşamasına, tilini laf etmesine, bayramını ötkezdirmesine hiç bir böyle bir yasaqlar yoq, muhterem cemaat. Çünki Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne ayttı? Musulman degen adam qolundan ve tilinden başqasına zarar bermegen insandır. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem başqalara sayğıyı, sevgiyi Nasıl yaşamaq kerektiğimizni bizlerge ögretti, kösterdi. Bilesiñiz, bir keresinde, meselâ, çufutlarnı alayıq, çufut cenazesi ketkeni vaqıt Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem ayaqqa turğan edi. Oğa soradılar, sen ne yapasıñ, bu çufuttur dep. O dedi ki, ya, sayğıdan sebep. Aynı şekilde Hazreti Peyğamberniñ sallallahu aleyhi ve sellem apayı Safiye, bizim anamız, Allah ondan razı olsun, o da aslı çufut edi, yahudi edi. Hristianlarğa baqqanımız vaqıt, Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem qaysı yerden hristianlar kelse, onları qarşılay, onlarnıñ ihtiyaclarını köre, yardımcı ola edi. Ve birinci grup sahabeni, hatırlañız, Habeşistana hicret etken ediler. Anda da işte bir. Qıral, anıñ qıralı Necaşi Ashame degen bir adam, bilesiz, onları aldı. Onlar anda onıñ qanunlarına köre yaşadılar. Ve bir kün anda areket çıqtı, qavğa çıqtı, bu qıralğa qarşı. Musulmanlar keldiler, dediler ki, Ey, Necaş, biz seniñ yanında savaşacaqmız. O dedi, Yoq, kerekmey. Anda gemiler tura, eger men coytsam, mından ketersiñiz. Eger qazansam, aynı yaşağanıñız kibi qalırsıñız mında. Ve qazandı ve Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o adamnıñ arqasından, bilesiñiz, ğıyabiy cenaze namazını qıldırğan edi. Yahşı, bunları bir kenarğa, mecusi degenimiz, ateşperest degenimiz adamlarğa, müşrik degenimiz adamlarda baqqanımız vaqıt, cenkke kelteler sahabeler, Peyğamber toqtata onları, dey ki, balalarğa tiymeñiz. Onlar aytalar ki, ya ne olacaq, bu müşrik balaları. Yoq, onlar balalardır, dep buyura Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Çünki o, dünyağa rahmet içün yollağan edi. Ve ma erselnâke illâ rahmeten lil âlemin. Oğa keleler, deyler ki, ona lânet et, buna lânet et. Yoq, ben lânet peyğamberi degilim, men rahmet, merhamet peyğamberiyim, dep Peyğamberimiz alıp böyle söz bergen edi. Ve baqamız vaqıt, bu da pek müim. Bizim de tarihımızda baqamız vaqıt, Giray birinci mında kelgeni vaqıt, birinci qanunı, qaidesi bilesizmi ne? Dey ki, men başqalarınıñ qıymetini sayğı köstermege er keske ögretecem, dep yaza. Numan Çelebicihan er kesni farqlı çiçekler kibi köre, amma epimiz güzel bir, böyle, demet olğanımızı bizlerge ögrete. Bunı Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlerge ögretkeni içün. Ve İslâm medeniyeti bunı kerektire, eñ başta qomşuluq, er şey qomşuluq üzerine. Bilesiñiz, qomşusı aç yatqanı vaqıt, özü toq yaqan bizden degildir, dep buyura Peyğamberimiz. Aynı şekilde, baqañız vaqıt, qomşu kimdir, dep, ya Resulallah, soraylar oğa, o dey ki, 40 ev anda, 40 ev mında, er tarafına 40 ev. Biz bugüne bugün yan qomşunıñ ne adı olğanı, ne derdi olğanını bilemizmi? Bir tüşüneyik. Eger bilmesek, yañlıştır. Bir keresinde Hazreti Cebrail kele, başlay qomşunıñ haqlarını añlatmağa vaqıt, Peyğamberimiz qorqa, dey ki, men qorqtım, onı maña mirasçı yapacaq, dep. Onıñ içün İslâmda yahşılıqnen muamele etmek bar. Allahu Teala Quranda ne ayta? Udu ilâ sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izeti hasenet. Yani, sen İslâmğa eñ güzel bir şekilde çağır dep ayta. Quranda Allahu Teala ayta ki, Lâ yestevil hasenetu ve lâ seyye, idfa billeti hiye ahsenu fe izellezi beyneke ve beynehu adavetun keennehu veliyyun hamim dep buyura. Yani, Yahşılıq ve yamanlıq hiç bir vaqıt bir olmaz. Er vaqıt yahşılıq yapıñız ki, eñ yaman duşmanlıq bile arañızda böyle yahşılıqqa çevirir, dep buyura. Endi öz qıymetlerimizni añlatacaqmız dedim ya, işte bizim imamımız Ebu Hanife, Allah ondan razı olsun, yaşağanı yerde bir tane qomşusı bar eken, başqa dinden, Er kün içe, çalğı, şamata, rahatsız ete Ebu Hanifeni, amma onı şikâyet etmey. Bir kün ketip de onı tutalar, Ebu Hanife bara, onı çıqara. Deyler ki, ne içün sen onı çıqardıñ, yaman adam? O dey ki, çünki o menim qomşumdır. Ve o adam ondan soñra İslâmnı qabul ete. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yoluna tikenleri tökken qomşularını, alıp da yamanlıqlar aytqanı qomşularını episini afu etti, bağışladı ve köremiz ki, zamanen onlar da İslâmnı qabul ettiler. İslâmnı añlatmaq güzelliknen olur. Şu anda dünyanıñ eñ balaban memleketi, musulmanlar eñ çoq olğan memleketi Endoneziya dep aytalar. Nasıl musulman oldı? Qavğanen, şamatanen degil, muhterem cemaat. Alıp da tucaralarını da bağladılar, amma hiç kimseni aldatmadılar, ne tartıda, ne aqçıda ve şu anda eñ balaban musulman devleti o yer. Eñ ziyade musulman olğanı bir şey. Bu, bizlerge bir derstir. Bunı yahşı bir şekilde bilmek kerekmiz. Ve İslâm medeniyeti hiç bir medeniyeti yoq etmegeni kibi, onların da inkişafına yol açqan edi. Tüşüniñiz ki, şu anda ilim olsun, tıp olsun, er şey müslümanlardan başladı. Er kes bunı bile. Yani şu anda bazıları, a, filosofiya, filosofiya dep aytalar, sevmeyler. Bilesizmi, Abbasi vaqtında müslümanlar alıp da onı qorçaladı, anau kitaplarını, onı yunan tilinden arapçağa çevirdiler, ondan soñra arapçadan başqa tillerge çevirildi ve o şekilde qurtuldı. Mına şimdi er tarafta yuqucı hastalıq bar, muhterem cemaat. Yuqucı hastalıq bar ki, amma açasıñ internetni, musulmanlarnıñ yapqanına baqasıñ, a, dey, mına qartop taptıq, üstünde Allah yaza. A, bal qurtlar bar, işte, Allah yazdılar, o, maşalla, maşalla yazalar. Yoq, güzel, onlar kerek, amma asıl musulmannıñ vazifesi, Quranda aytılğanı kibi, kim bir adamnı qorçalasa, sanki dünyayı qorçalağan, bir adamı öldürse, sanki dünyayı öldürgen, dep ayta Allahu Teala. Mına alıp da o qartoptan bir ilâc çıqarmaq, o baldan bir ilâc çıqarmaq, insanların derdine derman olmaqtır vazife. Keşke mına aramızda oturamız da bir İbni Sina çıqsa. Amma yoq, yoq, maalesef yoq. Amma bunıñ yanında o qolumızdan kelmey, yahşı añlaymız da. Kerçekten, muhterem ve aziz cemaat, eñ azından qolumızdan kelgen şeyleri yapayıq. Camige kelgeniz vaqıt maskalı kiyiñiz, maskalı keliñiz, namazlıqlı keliñiz. Namaz qılğanıñız vaqıt arañızda mesafeni tutuñız. Eñ azından başqasına zarar bermeñiz, özüñizge zarar bermeñiz, muhterem cemaat. Ve kerçekten, öz qıymetlerimizni de er vaqıt qorçalayıq, bileyik. Yani, Hazreti Peyğamberge, sallallahu aleyhi ve sellemge keleler, deyler ki, saña bunı bereyik, bunı bereyik, vazgeç öz işinden, qıymetlerinden dep. O ne ayta? Bir qoluma küneşni, ekinci qoluma aynı berseñiz vazgeçmem. Ve Quran-ı Kerimde ayta, Lekum dinukum ve liye din, yani sizge diniñiz, maña dinimdir dep ayta. Biz bunları yahşı bilecekmiz, öz qıymetlerimizi yaşatacaqmız, özegimizi coytmaycaqmız. İnşallah da, yani er vaqıt olğanı kibi, dünyanıñ eñ hayırlı medeniyeti olmağa tırışacaqmız. Haqqımızı helal etiñiz. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebleğel nizam, kelâmullâhil melikil azizil allâm, kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, ve izâ quri'el Qur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Euzu billâhi mineşşeytanirracîm. Bismillâhirrahmanirrahîm. İnne dîne indellâhil islâm. Barakallahu lekum ve lisa'il mu'minina vel muslimina vel muslimat al ahya minhum vel amvat inneke semi'un qaribun mucibud da'vat bi rahmetike ya erhamer rahimin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin amin. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahil hamdel kamilin ve salatu ve selamu ala rasulina Muhammedin el emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ta'ziman li nebihi ve tekrimen li safihi. Feqale azze ve celle min qailin muhbira ve amira, İnnallaha ve melâiketehu yusallûne alen-nebî, yâ eyyühellezîne âmenû, sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Lebbeyk. Allahümme salli alâ seyyidinâ Muhammed ve sellim kemâ salleyte alâ İbrahîm ve alâ İbrahîm inneke hamîdun mecîd. Allahümme barik alâ Muhammedin ve alâ Muhammed kemâ barekte alâ İbrahîm ve alâ İbrahîm inneke hamîdun mecîd. Allahümme vardı anil erbaatil hulefâi seyyidinâ Ebu Bekr, Umar ve Usman ve alel hulefâ ve baqiyetil eşrâtil mubşşara. Mustafa ve al-Ensari vel-Muhacirin ve-t-Tabi'in aleyhim el-ceza. Allahümme iğfir lil-mu'minine vel-mu'minat vel-muslimine vel-muslimat el-ahya'i minhum vel-emvat inneke semi'un qaribun mucibud da'vat bi-rahmetike ya erhamer rahimin Vesselamu alel-murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallaha ye'muru bil-adli vel-ihsani ve ita'i zil-qurba ve yenha ve yenha anil-fahşai vel-munkeri vel-bagyi ye'izukum leallekum tezekkerun. Oquğanım ayet-i kerimede Allahu Teala bizlerge adaletni, ihsanı, yahşılıqlarnı, soy-soplarğa yardım etmekni emir ete. Er türlü yamanlıqlardan, çirkin işlerden, günahlardan, fuhşiyattan bizlerni alıp qoya, tüşünip taşınayıq dep bizlerge ögüt, nasihat, ders bere.